Acholi? Dero mono binen awene i kakawa? Acholi kaka kikome, Acholi kaka mager ento Acholi kaka ma mer. Pi mwaki pyeraryo wiye abic kulu, remowa oo ma molo nam. Awobe ma komgi tego gutum woko, anyira ma remogi lyet gurweny kwene, luditowa ma wigi ryek gucito matwal. Ento pe tye poto mo ma gipuro ci lum dong pe twi dwogo iye. Pe tye biye mo ma kimenyo ngwen tum woko ki iye, dok pe tye wic mo ma kilyelo ci yer dong pe twi dwogo iye. Pekki ducu ma wakato ki iye, aun ducu ma waneno, can ducu ma walimo tye me yabo wangwa. Ka inen piny dong col tutwal, nongo dong cok ru. Ka inen oro dong tek tutwal, nongo dong kot cok poto. Ka inen can dong omodo tutwal, nongo dong yomcwiny cok i doggola, ci gwok ingwa labul ki kor polo. Can ma wan Acholi wadeno-ni onongo dong opore me gik. Remowa ma omol-li onongo dong opore me jwik. Kare onongo dong oromo, Acholi, me ryemo can ento pe me lwongo can, pien can pe kimedo ki adong. Nen lurok, lurok nywaro wan, lurok nyero wan, lurok cayo wan, ento wan pwod pe wayo. Lonyowa madit loyo ngom onongo dong peke. Ento i kom lonyowa acel keken ma odong-ngi, en aye pwod dok tye ka tingiwa lok. Ngomwa ma yam kwariwa guminiwa gi yomcwiny, kombeddi dong tye ka tyekowa ki kabakaba. Ngom ma yam kiwekkiwa ki yomcwiny, kombeddi dong tye ka tyekowa ki oduro. Nen ngom ma yam pitowa, kombeddi en aye dong olokke odoko ka yiko wan. Lutwa, piny mono oru awene i lobo Acholi? Tim dwar ma yam konyo kakawa, kombeddi olokke odoko ka loco tong. Kombeddi olokke odoko ka oo pa remo. Nen ngo ma tye ka timme i apar. Bar wangi inen ngo ma tye ka timme i tim pa lukok. Tye me cwercwiny ki me lewic tutwal. Ka pe wagero te odiwa ki komwa ba lutwa, twol bilubowa i odiwa. Ka pe walwero boke ki i potiwa ki komwa, tek done wan aye wabikanyo. Dong ka pe wayabo wangwa i kom kakawa, to pinye bidwogo i wiwa. Kiwaco ni labul tong gweno ngeyo ka pene, ma nyuto ni lucung dwar pa Acholi gingeyo pekki ma wan Acholi watye ka kato ki iye-ni. Lutino Acholi ma gitye i miri ma malo, kare otyeko romo manyo ngewu wunen gang, wang bur pe kiweko ki olwango. Ripo cing en aye neko lyec. Lutwa, ngo mono ma mitte wek kuc odwog i lobo Acholi? Lubanga pa kwariwa, yab wangi i komwa ba. Jo jok ka malo, kul wii inenwa ba. Piny mono ru awene i lobo Acholi. Gang dong tung ma mono kit man, laworo pud kony. Tin dok ngom, diki kono dong bibedo ngo ya? Lubanga en aye dong ngeyo.